Tuğrul Bey'e geldiğimde çok ümitsizdim. Bu işin olabileceğine pek ihtimal vermiyordum. Günde maksimum 4 saat uykuyla, o da birer saat aralıkla uyanarak çok kötü kalitede bir uyku uyuyordum. Çok şükür Allah'a 1,5 aydır taktığım bu protezle 7 saat bebekler gibi deliksiz uyuyorum. Çok mutluyum. Çok kötü bir rahatsızlık bu uyku apnesi. Herkese tavsiye ederim.